Bueno, chavales, bienvenidos a un nuevo vídeo. Y en el vídeo de hoy vamos a hacer otro vídeo de supervivencia, pero en este vamos a sobrevivir en base a esto. Raciones de comida de desayuno del ejército de tierra. Cuando nos paremos a comer y cuando vayamos a merendar, porque ya es por la tarde, pues nos tendremos que alimentar en base a esto. No sé qué habrá dentro aquí de esta en específico, pero bueno, supongo que no estará mala, está caducada por un mes. Así que bueno, tampoco le vamos a pedir peras al olmo. También cabe añadir que vengo solo con 1 litro de agua, para intentar hacerlo lo más extremo posible. Porque bueno, si me traigo aquí una garrafa de 20 litros, pues sería muchísimo más fácil. Pero claro, pues vamos a darle un poquito más de vidilla. Al igual que, bueno, ya lo veréis que no me he traído tienda, me he traído un techo bivac, el de siempre. Y lo tendremos que montar pues para no pasar la noche a son de la naturaleza. Bueno, chavales, me acabo de encontrar un zorro. No sé si está muerto o está durmiendo. Las cosas como son, lo acabo de ver y acabo de encender la webcam, la GoPro. Está justo ahí. Vamos a darle un pequeño chillido, a ver si se levanta, que tampoco le quiero asustar. Bueno, si pego un chillido también asusto, ¿no? Pero no me asusta a mí. ¡Zorro! Bueno, no se mueve. Va. Me cago en todo. Bueno, está en descomposición el pobre, efectivamente estaba muerto. Así que bueno, que descanse en paz y... pobrecito. Ya encontrado la zona en la que voy a dormir. Me ha costado horrores porque esto es una zona malísima. Es decir, por aquí parece que no ha pasado un ser humano desde que éramos Homo habilis. Voy a poner el techo de vaho, que en base a que haga 2 aguas y un punto de sujeción en el árbol con unos pulpos alrededor. Ahora lo veremos. Vale, lo que voy a hacer ahora va a ser con cuerda. Bueno, cuerda con paracord. No es paracord, ¿vale? Pero bueno, lo que te venden en el Ranger. Voy a atar 2 extremos, ¿vale? Digamos que de sur a norte voy a pasar una cuerda transversalmente para levantar un poco el techo. En un extremo he hecho un nudo de estos todo guapo, que cuando tiras se aprieta. Así que ha quedado esto, vamos. Buah, mal árbol, para agarrar. Mal asunto con el árbol este, muy endeble. Voy a cortar la cuerda por aquí un poco. Bueno, ¿cómo os quedáis si os digo que es la primera vez que veo este insecto? Un insecto, palo. ¡Ah! No lo había visto en libertad en la vida. Qué curioso. Qué bonito. Bueno, parece ser que le ha gustado mi refugio y por lo menos tendré visita por la noche y tendré compañía, ¿no? Está empezando a llover bastantes truenos, cosa que indica que seguramente llueva. Así que el refugio ya está casi listo al 99%. Seguro que falta por retocar algo, darle un poquito de tensión a alguna zona y tal, pero bueno, así va quedando. Una maravilla, una mansión. A esta zona le voy a tener que dar un poco más de tensión, porque sí que es cierto que ahí se van a formar seguramente algún charquillo que otro, en el caso de que llueva bastante. Pero vamos, que el resto está totalmente tenso. Por aquí sería la puerta, así que no. Vamos a descansar un poco, que nos lo merecemos, porque hace bastante calor, aunque esté nublado y tal. Baja un poco la sensación térmica, pero hace un calor terrible. Así que vamos a descansar un pelín a la sombra. Que bueno, sombra hay ahora no, porque está nublado, pero vamos a sentarnos un poquito, a bajar pulsaciones. Y nada, cuando llegue la hora de la cena un poquito antes, cenaremos. Y si no se pone a diluviar, pues bueno.
¡Bah! ¡Me caigo! Bueno, pues vamos a ver qué trae dentro la caja de desayuno del Ejército de Tierra, ¿vale? Esta es la que dan en maniobras. Nos trae una caja de cartón, ¿no? Evidentemente. Vale, pues por un lado tenemos café instantáneo, ¿vale? Este lo he probado yo y está bastante bueno, está decente, ¿vale? Este te salva las mañanas en las maniobras. Y luego para acompañarlo, pues leche en polvo, ¿vale? Es decir, esto se echa en el agua y se hace, sin más. Cacao. Ah, no es cacao. Confitura extra de albaricoque, vale. Sinceramente, este no lo he probado nunca. Es que hay distintos modelos y este nunca lo he llegado a probar. Vamos a probarlo luego, evidentemente. Galletas dulces. Este es el motivo por el cual está caducada la caja, pero bueno, está desde junio, así que tampoco me voy a morir si me lo como. Si no me he muerto ya, no creo que me muera ahora por comer esto. Así que vienen bastantes. Sobrecillos de azúcar para endulzar un poco el café y que no te sepa a la magia de por las mañanas de café y cigarro. Sales para hidratar el agua. Esto es muy importante en el caso de que se coja agua de un río o de alguna zona que no te fíes mucho y tal, porque luego también vienen pastillas. Pues esto siempre es bueno echarlo para hidratarte más todavía. Miel, que está buenísima, esto es una locura. Cepillo de dientes, pues para no ser un cerdo. Desinfectante para las manos. Chicles. Crema dental, ¿vale? Bueno, pasta de dientes de toda la vida. Pastillas inflamables para el hornillo, que yo no lo voy a usar ahora porque no me hace falta y bueno, no está la cosa como para usarlo con el tema de los incendios. Cerillas para el hornillo y esto es una maravilla. Esto es cacao, que lo he confundido con lo de antes. Esto es una locura. Muy importante, pastillas para potabilizar el agua. Estos son como unos granitos que se echan al agua, a 1 litro. Y bueno, eliminan teóricamente, ¿no? Como siempre, teóricamente todas las bacterias. Y al cabo de 30 minutos la puedes volver a beber. El agua sabe a piscina, eso desde luego. Servilletas y el hornillo, que vamos a montarlo ahora para que veáis cómo es. Vale, pues para montar esto, para que tenga curiosidad, es simplemente doblar por los lados, doblar para arriba, se queda así, doblas para adentro y doblas para adentro, sin más, no tiene más misterio. Aquí se pondría una superficie plana, esto lo separaría del suelo y aquí se pondría la pastilla inflamable, aquí encima de la taza, y pues ya te calentarías el agua. Parece que está empezando a llover un poco más fuerte, ya me estaba quedando literalmente dormido encima de una piedra. Así que nada, me tendré que mudar dentro del refugio que he hecho para no calarme, porque encima es que no me traigo más ropa y he venido solo en manga corta. Es que si veis la mochila que he traído, luego la enseño, pero es que es criminal. Es que un poco más si vengo así al pelo. Vamos a empezar ya con la degustación de la cena. Vamos a abrir las galletas, porque si no, no comemos directamente. Es el plato principal. Vienen muchísimas. Esta ración de desayuno trae unas 2.500 calorías, 2.600 más o menos, en lo que se puede comer, ¿no? Porque, por ejemplo, si te vas a comer los 5 sobres de sal, digo de sal, de azúcar, pues hombre, pues igual tiene algunas calorías más, pero no merece la pena porque te va a dar algo. Vamos a probar la miel. Está muy buena. Sabe a miel, como la del super, así que sin pegas. Vamos a pasar a probar la confitura extra de albaricoque. Esto no lo he probado nunca. Como ya os he dicho, pues este tipo de raciones se suelen dar en maniobras para desayunar,
O en el caso de los paracaidistas, pues en las MEP, que las MEP son maniobras de 3 días más o menos. Entonces, pues esto está bien, te saca de un apuro y bueno, tampoco puedes prescindir de ello toda tu vida militar, pero vamos, que está súper bien. Bastante bueno, no me quejo en absoluto. Bueno, me he terminado la confitura esa de albaricoque en 4 galletazos, como mucho. Así que vamos a pasar ahora al cacao. Esto es literalmente nocilla. Nocilla o como lo quieran llamar, pero vamos. Es imposible que esté malo. Es decir, es que para que esto esté malo ya tiene que estar muy mal, muy podrido. Bueno, ya he terminado de comerme todo, menos algunas galletas porque si no voy a estallar. Y se me ha quedado la boca más seca que una alpargata. Así que vamos a hidratarnos con las salecitas estas que vienen, que teóricamente saben a limón. Pero bueno, ya sé yo cómo saben sales a limón estando calientes, que prefieres ni probarlas. Son unos polvitos blancos. ¡Ah, mira! ¡Ah! ¡Qué asco, tío! ¡Ah! ¿Cómo sabía que no me va a gustar esto? ¡Ah! Muy cítrico, claro, es muy ácido también. Literalmente hay que echárselo a la boca. Es decir, viene una cantidad, pues, bueno, aquí ponen que son 5 gramos. A ver, 5 gramos así de golpe en la boca, traca. Y así los polvos estos, pues hombre, a ver, no es muy agradable. Pero bueno, esto es súper importante. Y aunque esté malísimo, es lo mejor al fin y al cabo. Porque, tío, la hidratación, como te empieces a deshidratar y empieces a beber mucha agua, no te vas a hidratar del todo. Porque lo que hidratan al fin y al cabo en su inmensa mayoría son las sales. Así que beber mucha agua no sirve de gran cosa, si no tienes sales, claro. Bueno, yo ya me voy a ir a la cama. En 20 minutos ya estaré sobadísimo, porque ya está anocheciendo. Y encima tengo sueño, que hoy ha sido un día bastante durillo. También antes de venir aquí a la montaña ha sido durillo. Así que nada, mañana por la mañana veremos qué tal será el día. Buenos días a todos. Son las 7:30 de la mañana. He dormido de lujo. Pero de lujo. He pasado mucho calor. Porque me he traído un saco distinto, que ya lo veréis. Pero vamos a desayunar y a desmontar todo el tinglado. Vamos a desayunar y vamos a comernos otra ración de estas. Y para que veáis que son distintas, en esta vienen unos muesli crujiente con frutos secos. Ni idea. Vamos a ver qué tal está. Bueno, son como galletas crujientes. Está bastante bueno. No está muy bueno o tengo mucha hambre, una de dos, pero está bien. Vamos a hacernos un café, ya que tenemos la leche semidesnatada y el café instantáneo. Pues vamos a mezclarlo aquí en la poca agua que me queda, que me he traído solo 1 litro. Para todo el calor que hace me he traído solo 1 litro. Así que bueno, para darle más vidilla al asunto. Sabe a café. Bueno, esto ya lo había probado, lo admito. Pero está muy bueno. Es decir, sabe como a café instantáneo este que venden en el Mercadona y todo eso. Igual, está bueno, está para salir del paso. Ya hemos desmontado todo el refugio. Así que nada, ahora solo queda ir para el coche y para casa. Y nada más que añadir, señores. Hasta aquí el vídeo de hoy. Ya habéis visto que ha sido simple el vídeo, no ha sido aquí una comedora de cabeza terrible. Así que nada, el objetivo principal era probar las raciones y a ver si se podía subsistir con ellas un día, ¿no? Que es para lo que están hechas también, ¿no? Para el desayuno del día a día. Así que bueno, espero que os haya gustado. Y si es así, pues hacérmelo saber con un like y dejadmelo en los comentarios. Me podéis poner muy buen vídeo o no subas más vídeos, ¿no? Pero bueno, comentarme lo que queráis. Y nada, nos vemos en el siguiente vídeo. Adiós.